Schon ab. Herri, já, ætlum við semst að tala normaliseringu eða hérna fínpússun á gagnagrunnsskema. Kannski byrja á að tala semst að búa að byrta verkefni fjögur. Það sem þið eigið að hanna gagnagrunn og gera með því að búa til eindæmenslarit samkvæmt því sem vorum að læra í síðustu viku og SQL skriftu til að búa til töflurnar og síðan smá skýrsla. Það þessi dæmi frá 2014 sem að var talsvert umfangsmeira verkefni heldur þetta. Og hérna, hér trendar verkefni 3 þá, af því að var kennt í aðeins annar röð. En það sem komið á hérna vefinn og þetta sem verkefni sem tók í síðustu viku. Þannig að þið eigi að kannast við það. Og hérna, svo sem sagt að sammynda áttan náttúrulega þessari viku er raunverulega grunnur svona ákveðin æfing fyrir þetta. Og svo bara svona til minna. Bannað að skila seint og eins og síðast að bannað að skila ein, skila í hópum. Og það fyrir sérstaklega þetta þá er rosalega gott að hafa einhvern til að bánsa af til þess að vera vissum að skila í tungumálið og hönnunina og svo framvegis. Þannig að ég held að sé alveg sérlega mikilvægt í þessu verkefni. Ég hérna var að fara yfir leslistan fyrir næstu viku, af því að hann var svolítið langur. Og komst ég að því að ég hefði óvart skráð á mæsmún sem bara kafla 8 í stæðan fyrir kafla 8, 9 og 12, 1, 2, 3. Þannig að ég breytti því kafla 8 og 12, 3. Þannig að það er semst aðeins lengra heldur en stóð á mæsmúli er miklu styttir að 8 vera. En hérna þessi þyrkja blaðsýna kafli 12, 3 er nokkuð gagnlegur fyrir hérna framtíðina í vinnu sem byrjar að tala hvernig gagnasafskerfi útfæra fyrirspurnir. Þannig að það er frekar gagnlegt að hafa það. Einhverja spurningar frá nýjöpæði? Fullt að glærum. Ég veit það, ég bara, þetta er maður settur þetta þarna og svo kemur eitthvað upp í hausunámanni sem er hægt að gera betur sko. Og hérna, þannig að, og ég var að vinna þessu þanga til fyrir 15 mínútur. Þannig að ég náði ekki fara, en þetta er ekki mikið eins og er. Þannig að ég verð bara að byggja stafsökun á því, en semst, markmið er að kenna hans betur. Þannig að síðast þá tölum við sem sagt eindæmenslarit og hvernig breytum SQL skema og nú ætlum við að fara yfir hvernig við hérna bætum hönnunna. Þurfum að uppgöta ákveðan vandamál sem geta komið upp í hönnunni hjá okkur. Og það gerum við því að uppgöta fallákveður, svo þá talum við normalform og svo eru svona eitt og annað. Hérna fleiri normalform sem við þurfum að tala. Og þetta sem við tala núna, þetta er kallað normalization theory og erum við alltaf til að laga skema sem kemur út úr eindæmenslaritum. En ef við byrjum á að kíkja á þessa töflu hérna, þetta er svona variantur af kaffihúsatöflun okkar, þar séðan þarna erum við með bjórtegundir, nafn framleiðanda og heimilsfang framleiðanda. Þetta byggur að hugsa þessu hérna hvaða vandamál er við þessa töflu? Það horfum við á hana. Hvaða vandamál getur komið upp ef þið er að setja inn í hana, update henni, breyta henni? Man er faktisk þess að adressið sama, eða þar sé að ef þú ert með sama framleiðanda þá ertu með sama adressið ekki. Hvað þýðir þetta til dæmis ef þið ætla að setja nýjan bjór sem er framleiður af, segjum, Ölfusholti? Við þurfum að skrá heimilsfangið ekki. Það er að segja bæti við nýri færslu, eitthvað, mann ekki einhvað heiti Móri, framlítur Ölfusholti, Andrés Ölfusholti. Það er alltaf að skrá heimilsfangið aftur og aftur. Hvað ef þið myndu eyða færslunum skjálta? Og síðan bæta við Móra til dæmis. Það er enda frekar auðvelt að muna Ölfusholti í alveg svolti, en þið myndir núlega tína heimilsfangina því. Og svo þegar þið setja í næstu færslu, þá hafið enga skrá yfir heimilsfangið. Þannig þið getur lendið því ef það væri eitthvað aðeins flóknara, þá þyrftu að fara að fletta því störu upp annars staðar, fara að leita heimilsfangin til þess að geta sett það. Eða hvað ef að hérna annarsur bús flytur? Hvaða færslu þurfa að breyta? Já, bara öllum. Það eru þetta ekki voðalega flókið að gera það, en það er samt svolítið kjánulegt eða ekki.
það sem þarna er raunverulega svona rítanda síða umfram. Þar sem við erum að skrá sama hlutum oft. Og það er raunverulega ákveðið vandamál. Það hérna, það sem að gerast að það í þessu eitthvað sem kallað fallákveða í þessari töflu. Það ekki fyrir, við náttúrulega með líkil sem nafnið á björnum í þessu tilfelli, en það eitthvað meira gangi, það einhver fallákveða. Það að segja að það einhver tengsl á milli framleiðanda og adressu. Það að segja fyrir hvert framleiðanda að það var alltaf að skrá sömu adressu. Og getum orðað þannig að viti framleiðanda, nafnið á framleiðandan, þá viti adressu. Framleiðandi nafni á framleiðandanum ákvarðar allir það ýmis leið til að segja þetta en þetta er semst er hérna þetta er semst kallað fallákveða og í er orð skrifa þannig ef við hérna tökum bara styttingu á þessu en m það var ekki fallegt m og adressu og þá segjum við m ákvarðar a Nú, við vitum að enni líkill og raunverulega ef það sjórtkvöld fyrir það að segja að enn ákvarðar bæði M og A. Þannig að því að það eru búin að vinna helling með fallákvæður í rauninni, það bara unni með þessa svakalega einföldu fallákvæður sem segir bara líkill ákvarðar allt hitt. En þarna eru einhver meiri strúktúr í töflunni. Hvernig getum við leist úr þessu? Ef við horfum bara á þetta rekstíð og það sem þið kunni núna í SQL. Hvernig getum við losnað þess að þetta rítjönda sín? Þetta hérna á að vera stórt M, já. Setjum við annað faktur í einu töflu. Já, en sem þegar þú segir annað faktur þá áttu við það ekki address og manufacturers. Já. Þannig að myndum gera til dæmis töflu sem að héti manufacturers og væri með address. Svona. Hver líkil þessar töflu? Það bara þetta ekki. Ok. Og hvað gerum við þá í BS töflunni? Já, strókum adressin út þegi og gerum foringi hérna. Ok, herðu, þá erum búin. Ekki alveg, en mest af því sem að gerist í normaliseringu er akkurat þetta. Það er sem við þurfum að finna þessa fallákveður og við þurfum að díla við þér með því að breytta töflu. Þetta er ekki alveg svona einfalt vegna þess að það eru ekki allar fallákveður sem er hægt að brjóta svona niður á og við þurfum að finna þar og hérna við þurfum að kunna búa, finna alla líkla á eitthvað svo leiðis en í aðalatrum að þá er þetta sem sagt þá er normalisering snýst þetta það að finna svona tengslamilli dálka í töflunni sem eru utan við líkilskilyrði og bara brjóta niður þangað til þetta hverfur. Hvernig getum við fundið hvar ákveðin bjóri framleittur í þessu nýju skema. Við erum með beers, með name og manufacturer, við erum með manufacturers, manufacturer address. Hvernig finnum við address á ákveðin bjór? Jó, við joinum bara beers og manufacturer. Við erum að geta nota natural join eða join á dálkil manufacturer, en það er akkur það sem gerum. Og það er, sem sagt, þetta niðurbrot er þannig og það er rosalega mikilvægt að ef við tökum töflunum sem voru til og við joinum það saman, þá fáum við original töflun. Og það er mikilvægt eiginleiki sem við kallað hérna lossless join. Tapar ekki upplýsingum. Já. Félagi minn, þessu verið minningast kallaði hérna normalization eins og heilbreiða skynsemi. Það er svolítið til í því. En það er svona ákveðin teóri á bakvið sem við ætlum að kíkja hans á og hérna. Þannig að þegar að koma upp svona einhver aðeins flóknari dæmi þá náum við þeim rétt líka. Þannig að lausnin er akkurat þetta sem vorum að tekna upp að það er að brjóta niður töfluna í tvennt
sem tekna hérna aftur en það verður sem til bara ein tafla sem beers sem með name og manufacturer. Og svo verður til annar tafla manufacturer sem svona. Annað dæmi. Sjáuðu einhverjar líklegar fallákveður í þessu? Einhver líkleg tengsl á milli dálka? Embedding your app name. Embedding ákvarðar app name það ekki? Hvað fleira? Það sama hérna, department ID ákvarðar app name. Ok, einhver aðra falla ákvæður sem að svona slá okkur í andlitið? Held ekki. Ok, hvernig getum við brotið þessa töflu niður? Hvað segirðu? Já, raunverulega það sem myndi gera normalisation væri bara að byrja á annarri töflunni, bara annarri falla ákvæðinni og getum til að byrja bara employee ID því hún talin fyrst. Og það myndum við búa til töflu sem að héti employees. Og væri með app ID og app name. Og ef við ætlum að gera þetta alveg svona skref fyrir skref, þá myndum við þó breyta project. Þannig að hún væri núna með ID, app ID. Sleppum app name, það eru hægri hliðin á fallákvöðinu sem vorum að brjóta niður á. Tökum department ID og department name. Næsta skref, þetta var hérna nummer 1, næsta skref var nummer 2, og þá myndum við búa til departments með debt ID og debt name og breyta project töflunni. Þannig að nú erum við bara með ID, ID og department ID. En við getum náttúrulega gert þetta í einu skrefi, þannig að við erum búin að henda þessum tveimur töflum. Og þá erum við komin með eina töflu sem að er einhver fallákveð í þessari töflu? Nei, það fer eftir hvort ID er lykill ekki. En maður gerir það fyrir ID sé lykill. Ok, ef ID er lykill, þá erum við raunverulega með ID ákvarðar ID. Og debt ID. Já. Þannig að það sé einhver líkill að það er falla ákveða. Ef við hins vegar segjum einhverjum völdum að ID, end ID og debt ID væri allt líkill, að þá er endar ennþá ein falla ákveða sem er bara sem kallar trivial, það er að sé að líkillin ákvarða sjálfa sig. Ok. Og þetta er þessi normalization theory, það er að segja að við erum með einhver niðurbrot sem að þarf að hérna, sem þarf að fínpúsa með því að brjóta niður í þetta nátt og leysum þessi vandamál og við erum með þessi normalization theory sem er byggt á þessum fallákveðu. Svo tölum við aðeins sennilega náðum við ekki fyrir á miðvikudaginn, eitthvað sem kalla multivalue dependencies og joint dependencies sem eru ennþá hærri normalform en við ætlum að byrja að fókusa fyrst og fremst á þessa fallákveður. Þannig að þetta er svona yfirlit hérna yfir prósessin sem við höfum. Við erum að byrja á uppgötta fallákveður. Þegar við erum búin að því, að þá notum við reiknirit sem kalla attribute closure til að finna alla lykla í töflunni. Þegar við munum það tafla getur að fleiri neitt lykil. Svo notum við annað reiknirit sem kalla minimal cover eða til að reikna minimal cover. Og hérna þegar við erum búin að því að þá getum við farið að finna sjálf normalformin. Ef að það er ekki annarkvort þessum kallar boyskott normalform eða þriðan normalform, að þá brjótum við niður. Þetta er algoritminn. Og svo er bara spurning hvernig útfærum hann. Þetta er formlega hérna sem sagt formlega skilgreining á fallákveðu. Og kíkja hans á það en aðalatriðum, þetta er hérna
Þetta er rauninni mjög svipað og líkil. Það er að segja að vinstri hliðin í fallaköðinni, þarna x hliðin, að hún ákvarðar upsilón, þýðir eiginlega að ef þetta væri, sem sagt, ef það væri tafla sem væri bara með x upsilón á dálkana, þá væri x líkillinn. Er þetta ekki með svona cirka hvað fallaköð er? Ef við til dæmis erum með póstnúmer og stað. Póstnúmer ákvarðar staðinn eða ekki. Það eru sem sagt 101, 102 og 103 eru allir með Reykjavík. En hérna engu að síður það var þannig að þið geti ekki verið með tilfelli þar sem 101 er Reykjavík og svo 101 Akureyri. Það bara kemur ekki upp. Það er vegna þess að póstnúmerið ákvarðar staðinn. Við sáum aðna áðan, sem sagt, það voru töflur sem voru svona augljóslega ránkannaðar. En þetta kemur yfirleitt upp þannig að við erum að setja saman einhver attribút sem að kemur ljós að það er einhvers konar svona skilir á milli. Þannig að þetta er svona stuttamáli að þetta er hérna dálka sem lýsa einhverju svona samhengi, milli hluta, ef við vitum vinstri hliðina, x-dálkana, þá getum við hæfnilega fundið upsilon dálkana. Og sér í lagi að þá er semst það eitthvað sem líkill, að það er raunverulega fallákvæða. Við erum bara búin að vinna með þetta, því bara að líkillinn ákvarðar alla hina dálkana í töflunni. Það er þessi líkill er raunverulega akkurat fallákvæða. Ef þið hafið spurningar, það var rosa gott að spyrja. Annars held ég áfram. Til upprifunar, munið þið falla ákveðanir hérna? Nei, raunin ekki. Sko, ef þú veist bara manufacturing, þá veist ekki alveg hvaða bjóra áttu talum. Þetta er hann framleiðið marga bjóra. Þannig að við erum með name ákvarðar manufacturer og address. Það er bara því að við vitum að nafnið er líkill að þá er okkur gefið þetta. Er einhver annar falla ákvæði í þessu? Já. Þurfum við address hérna? Í raunin ekki. Við getum reiknað address þarna, er ekki. Við getum reiknað út að nafn ákvarðar addressu. Af því að nafn ákvarðar manufacturer og manufacturer ákvarðar addressu. Muni hvað þetta, þessi er reglulega kölluð í stærðfræðinni? Ég kalla tengiregla, hlýs. Þetta er hérna transitivity. Gegnvirkni, fyrir ég, gegnvirkni. Ef A ákvarðar B og B ákvarðar C, þá ákvarðar A C. Kemur ljós þetta bara svona smá stærðfræði. Ok, við þurfum að passa okkur samt á því að hérna sáum við fallákveðu í töflunni. Við sáum að það er alltaf sama adressan sem er skráð á framleiðandi. En hvað ef framleiðandi gæti verið á mörgum stöðum? Var þetta fallákveða? Nei, akkurat. Það er bara, hérna, það vill bara þann til, semst að það þarf ekki nema eitt mótdæmi til afsanna, en það, hérna, þetta þarf að standast. Þannig að þegar við erum að skoða leitandi fallákvæðum, þá getum við skoða gögnin og séð hvort að hérna sé mögulega fallákvæður. Og ég ætla að tala um það á miðvikudaginn, hvernig við getum notað SQL fyrirspurnum til þess að kanna, skoða fallákvæður. En við finnum eitthvað sem okkur grunar sé fallákvæða, þá þurfum samt að tekka á raunveruleikann. Hérna til dæmis í dæmi, það sem að dálkurinn last name, ef við höfum bara þenni insta svo vitum ekki dunna, þá ákvarðar það kynið. Ekki satt? Já, þá erum við að raunveruleikinn segir, það er fólk með þetta nafn. Það er meiri þess að til þannig að fólk takkir sko nafn makans eða eitthvað svoleiðis. Þannig að það, hérna, þannig að ég, þessi falla ákveða stenst ekki skoðun í raunveruleikinn. Já. Þess vegna er sem sagt rosalega mikilvægt að skoða, sem sagt, maður getur, ef maður hefur gögn, þá getur maður nota þau til þess að sjá
mögulega fallakvöður, en svo þarf maður alltaf aðtuga að stendst þetta raunveruleika. Er þetta eitthvað sem við, og hérna er þetta eitthvað sem við viljum hafa. Nú ég sagði þetta væri bara, hérna, þetta væri bara svona létt frá starffræði. Og þetta eru sem sagt reglur sem geti notað til þess að vinna með fallakvöður. Fyrsta að kalla Armstrongs Axiom eða frumreglur Armstrongs. Og þær segja til dæmis að ef við vitum dálk A og B, þá getum við notað þá til að ákvarða dálk A. Það ekki frekar augljóst. Ef við erum með gildin í dálkum A og B, þá getum við augljóslega fundið gildin í dálki A en ekki. Bara tökum B-ið burt. Þetta er svona frumregla. Ef við vitum gildin í dálki hérna, ef A ákvarða B, þar sé að það tenging á milli A og B, að þá gætum við bætt sé við báðum megin og þá ákvarðar að sé líka býr sé. Mekkar ekki sem þess. Ef við erum í kennitölu, kennitala ákvarðar nafn og við segjum kennitala á adress ákvarðar nafn og adress. Þetta var alveg flókið að því að kennitalan þegar ákvarðar adress. Já, akkurat. Já, það er auðvitað að skilja þetta með dæmið, það er rétt. Ef að, hérna, kennitala ákvarða póstnúmer og póstnúmer ákvarðar bæ, þá ákvarða kennitala bæ er ekki. Þetta er þessi transitivity. Eða nafn á bjór ákvarða framlegenda, framlegenda ákvarða adressu, þá ákvarða nafn á bjórnum adressu. Aftur svona bara tiltölulega logíst. Síðan hægt að reikna út hana tvær reglur viðbútt sem oft þægilegt þegar maður að vinna með fallakvöður. Að ef ákvarða B og B ákvarða C, að þá ákvarðar A bæði B og C. Þar sé ef að kennitalan ákvarða nafn og kennitalan ákvarða heimilsfangi ykkar, að þá ákvarða kennitalan bæði nafni og heimilsfangi. Alveg þræl augljóst er ekki. En það hægt að reikna út. Og svo í öfugáttina, ef að kennitalan ykkar ákvarða bæði nafni og heimilsfangi, þá ákvarðar kennitalan ykkar nafnið. Og kenntalan ykkar ákvarðar heimilsfangi. Þetta er bara hinn áttina. Og að hverju þurfum við þetta? Að því við ætlum að reikna út alla lykla. Það er raunlega snýst fyrst og rétt það og þetta minimal cover. Nú dæmi, okkur gefum tafla A, B, C og D. Gefnum falla hvernig er A ákvarðar B og C ákvarðar D, A. Ok, það sem sagt, þú ert að tala augmentation að ef að A ákvarðar B, það þýðir raunlega B depends on A. Það er að segja að það er A sem ákvarðar B. Þannig að þú bætir við A sé, þá sem sagt, ef þú bætir sé báðum meina, þá heldur það þá. Ég endur þetta spurninguna. We say that A depends on B, therefore AC depends on BC. I think the only information we're given is that A depends on B. I think it could easily be argued that AC is only reliant upon B. Okay. Fyrsta lagi þá myndi ég segja B depends on A. Ég myndi snúið þannig. En punkturinn sem að verða að segja samt er það að sem sagt, það gæti alveg verið komið frú staða að BSJ sé bara háða A, er ekki? So you're saying, you're saying that if A depends on B, and you add C on both sides, then you could have a situation where is it AC only relies on B? You could have a situation where this is true, but generally you don't have to. I think this is the answer. And it depends on other functional dependencies that you might have. And as I said,
í þessu tilfelli að þá þetta A raunverulega ID og B name eða eitthvað slíkt. Þannig að það fer þá áttina. Þannig að ég myndi segja sem sagt name depends on ID eða B depends on A. Sama það sem myndi segja A determines B. B depends on A. Nú spurningin hérna þýðir þetta að A ákvarðar B sé. Við getum þetta þýðir raunverulega ef við tökum þessa hérna og bætum við þessa reglu hérna, þá þýðir þetta A sé ákvarðar B og A sé ákvarðar C. Það allt í lagi. En spurningin hérna þýðir að þetta. Og svarið þarna ef að og þú ert með fall töflu þar sem að A væri líkill, já, þá myndi A náttúrulega vera líkill í töflunni. En ef A er ekki líkill, þá er ekkit garantí. Þar sé ef A er líkill, þá ákvarðar hann alltaf dálkan í töflunni. Ef A er ekki líkill, þá verðum við að segja hérna, framlega A sé, til þess að þeir getur verið rétt. Er þetta svar við spurningunni? En þannig að það er alveg hægt að hafa spurningu hérna, skilur, að það gæti alveg kom svo staða að annar bálkurinn ákvarði þetta, en í almenna tilfellunni nei, þá er það ekki garantið. Fleiri spurningar? Það séu að góð. Hérna er dæmi hvað við getum gert með þetta. Hérna við erum með töfluna A, B, C, D. Við erum með fallákvæður sem eru A ákvarða B og C ákvarða D, A. Og mér langar til að koma að staði hvort að C sé líkil. Og ég ætla hérna að reyna að rekna út hvort að C ákvarðar alla dálkana og ef það ákvarðar alla dálkana þá er það líkil. Við vorum með þetta frumreglu 1 sér tilfelli henni að semst, einhver dálkur ákvarða sjálfan sig. Ekki satt. A, B ákvarðar A. A ákvarðar A. Síðan erum við með fallákvæðina C ákvarðar D, A. Og við getum notað reglu 5 sem var niðurbrot og sagt sem þýðir að C ákvarðar D og C ákvarðar A. Og svo erum við reglu sem segir að C ákvarðar A, það er þessi hérna. Og svo A ákvarðar B, það er þetta hérna. Út frá því getum við með transitivity reikna át að A ákvarðar, nei fyrir ekki að C ákvarðar B. Með því? Þetta er sem sagt þessi hérna regla sem við erum búin að reikna út. Þetta er þessi hérna fallákvæða og svo er það axiom 3 sem er transitivity gegnvirkni. Það segir að ef að C ákvarðar A og ákvarðar B þá ákvarðar C. Og þá erum við sem komið með að sé ákvarðar C, það hér, sé ákvarðar A, það hérna, sé ákvarðar B, það hérna, sé ákvarðar C, það hérna, já, og sé ákvarðar D, það hérna. Nú erum við búin að krasa þetta alveg til döðs. Sem þýðir það munið með union, að þá þarfum við ákvarða C, A, B og C og D, þannig að þá erum við búin að reikna út að sé líkil. Já. Já, svo spurt er hérna, hér er ég sem byrjaður í forsendu að prófa hvort því sé líkill án að prófa hérna. Rétt eftir á fer ég raunum lifir hvernig við notum þetta til að reikna út alla líkla. Því að það er það sem við viljum. Skiptir miklu máli að vita alla líkla í töflunni. Þannig að þetta er semst, og það er aðalega til þannig að við bara notum hérna einhverri aðferð til þess að genera alla mögulega líkla og svo prófum við það svona. En dæmi fyrir ykkur, ef við erum með töfluna A, B, C, D, falla ákvæðina A ákvarða B, C og D ákvarða C.
Að hverju glæru númer stundum og stundum ekki? Það bara vegna þess, má sjá. Að ég að taka þetta hérna og þaðan frá og sjá, insert. Slide number. Svona það. Takk. Ef þið hafið þessar fallar ákvör, getið þið þá sagt að á hvað þið sé? Já. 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 Akkurat. Sem til endurtaka semst að R er taflan, A, B, C, D eru dálkarnir í taflunni og svo eru þessar fallákvæðir sem segir A ákvarðar dálkar B og C og D ákvarðar dálk C líka. A getur verið eitthvað ID, B nafn og adressa til hvað D og C eftir vera. En út frá þessu og síðan erum bara með þessar fimm reglur þarna til þess að vinna með þetta, þetta erum alveg bara strá starfræði. Og nú spyr ég, getum við fullir það að A ákvarði sé út frá þessu? Er það ekki? Já. A ákvarði B og sé. Og svo notum við það ekki niðurbrot. Já, þannig að ákvarða B og ákvarða C og þar við erum við með ákvarða C. Það var sér regla 5. Ákvarðar A dálkin D. Nei, kemur, ákvarða ekki. Já. Akkurat. Ef að sé ákvarðaði D, þá myndi A ákvarða D. En þið sjáu að það er raunlega hvergi D hægra megin í fallákvöðu. Þannig að þá getum við ekki fundið út einhver fallákvöðu sem er með D hægra megin. Við getum aldrei reikna fallákvöður yfir. Skilu, að dálka yfir. Merki. Ok. A, D, ákvarða það B. Já, kemur, af hverju? A ákvarða B og þar lendi ákvarða A, D, B, alveg rétt. Og ef við ætlum að sýna fram á þá myndum við nota þarna fyrst augmentation, það er að segja bæta við, við erum með A ákvarða B, C, tökum hérna decomposition, þannig við fáum A ákvarða B, tökum augmentation, þannig við fáum A, D ákvarðar B, D og tökum sem decomposition aftur, og fáum að ég ákvarðar B. En hérna, já. Ákvarðar að ég alla dálkana. Þar segir að ég lykil. Kemur já. A ákvarðar raunvíðlega A, því að dálkar ákvarðast að sjá sig. A ákvarða B, C, samkvæmt falla ákvarðinu uppi. Og svo er A, D ákvarða D. Þannig að samanlegt og þessi tveir dálkar að þeirra ákvarða allt. Þannig að þetta getum gert. Og hérna, og eitt af því sem getum gert með þetta er sem sagt, þetta er reiknit sem við kalla attribute closure og talaðum í bókinni. Sem er raunverulega þannig að við ætlum að athuga hvort að einhver dálkur sé líkill að þá byrjum við bara með fallákvöðu sem er með þessa dálka báða megin. Þessi tilfelli við ætlum að athuga hvort að því sé líkill og erum með báða megin.
Og síðan tökum við einhverja fallákveðu þar sem að vinstri höndin í hægri höndin á þessari stóru hérna. Það var að taka dæmi. Við ætlum að reikna út hvort að ég sé líkil og við vitum að ég ákvarðar að ég. Bara búin að komast að því að þetta er satt. Nú ætlum að það sem við getum sem gert og það sem þetta reiknirinn gerir að við förum í þessa fallákveðulista hérna og við athugum einhver dálkur eða einhver fallákveða þar sem að vinstri hliðin hérna hægri hliðin. Það þýðir raunverulega að við getum tekið alla hérna ef við tökum til þetta hérna sjáðu a hér þá getum við tekið alla þessa dálka og við getum bætt þeim við. Við erum eitthvað mengi sem haldur utanum a d ákvarðar a d jú ok. Af því að a d ákvarðar a og a ákvarðar b c og þá ákvarðar a d þar með líka b c bættum við og þá allt í einu komið með alla töfluna ekki. Og ef við fáum alla töfluna þá þýðir að það líkill. Þetta var hérna dæmi. Enda með svipa dæmi a ákvarðar b d og c ákvarðar a. Nú skulum þið prófa að regna. Það ekki, já, ég ekki konið líklega neð þá. Ég meira spendi. Förum við bint hérna bara í þetta, í aðtýttu klósur. Getið þið reiknað át að A sé líkill út frá þessu. Og þá byrjið þið með, og þið kannum kannski bara taka fram blað og blýjant og byrja. Byrja náttúrulega með A ákvarðar A. Og getið þið fundið leið til að bæta við allum öðrum dálkum. Reiknið þetta semst bara að við byrjum með vinstri hliðina á hverja hægri hliðina. Reynum að finna einhverja fallákveðu. Það sem að vinstri hliðin í fallákveðinu hægra megin í stóra menginu þangað til að ekkert gerist. Einhver fallákveða með vinstri hlið sem er hluti af þessu. Það sem við fáum hérna, það ein fallákveðargi sem með vinstri hlið sem hlutmengi í þessu hérna. Sem þýðir það að við getum þá tekið þessa fallákveða hérna og bætt við dálkunum B og D. Svo bara næsta umferð, einhver fallákveða sem með, og þetta ættum við þá að strika við þessa, þeirnum búin að nota hana, einhver fallákveða þarna sem með vinstri dálkin í, eða vinstri hliðina í hægri hliðina á þessu hérna. Og svarið nei, af því að þessi hérna kemur bara ekki til greina. Vinstri hliðin henni ekki hluti af A, B, D. Og þá stoppar reiknirinn. Þar sem við getum ekki breytt þessu. Þannig þá A líkill. Nei. Hvað ef við ætlum að athuga B líkill? B ákvarðar sjálfan sig. Það raunverulega engin fallákveða sem með B í vinstri hliðinni. Þannig að þarna stoppar bara reiknirinn til alveg strax. Hvað með C? C líkill? Já. Hérna myndum við raunverulega skoða einhver fallákveða með vinstri hliðina hér. Og svarið já, það þessi hérna. Þannig að við tökum hana og bætum að henni við. Næsta umferð, við erum búin að nota þetta. Næsta umferð. Einhver fallákveða sem með vinstri hliðina í hægri hliðinni á þessu hér. Og svarið já, það ein. Það hérna. Og þá getum við bætt B og D við. Og þá var komið líkil. A, B, C, D.
Þannig að þetta er raunverulega bara að snýstum það, byrja bara með dálkar sem ætlum að tjekka á og síðan bætum við alltaf einum einum, einn og einn fallakveðu, þangað til að við erum annarkort búum með alla fallakveðunar, eða búum með alla fallakveðunar sem við getum til notað, eins og gerðist þarna í B-liðinu, þar sem við gátum ekkert notað þessa fallakveður, eða við erum komin með lykil. Annað dæmi, við erum með töfluna A, B, C, D aftur, við erum með A ákvarðar B og C, og C ákvarðar A. Getum við reiknað út að A ákvarðar C? Já, A ákvarðar B, C, þannig A ákvarðar C. Getum við reiknað út að A ákvarðar D? Nei, það er... Af því að það er ekki engin fallákvæða með D hægra meina, þá eiginlega bara komast ekki lengra. Getum við reiknað út að C ákvarðar B? Er ekki? Transitivity, C ákvarðar A og A ákvarðar B. Getum við reiknað út að A sé lykill? Nei, og það er eiginlega augljóst að A ákvarðar ekki D. Það getum við bara strax, ok, það var ekki lykill. Þetta er held ég að þetta er sama tabla. Hvað er hérna? Já, nei, já og nei. Sama tabla. Er D A lykill? Ég heyri já. D ákvarðar náttúrulega D A og A ákvarðar B C þannig að þannig að byrja með D A ákvarðar D A svo finnum við hérna fallakveð hérna sem er með rétta vinstri hlið og þar með getum við bætt upp B C komið lykil Hvað með D C? D C er líka lykil, heyr ég Og það þá vegna þess að D C ákvarðar D C og svo höfum við þessa fallakveðu hérna sem að segir að þetta ákvarðar A og svo höfum við þessa fallakveðu hérna sem að segir við getum bætt B-inu, ekki? Hvað með D B? En D B lykill? Er nei? D B ákvarðar D B? Hvað svo? Ekkert meira það, af því að það er engin vinstri hlið þarna uppi sem að er í hægri hliðinni niðri. Þá getum það bara að stoppa með það, það er bara að gera þetta meira. DB ákvarða bara dálkanum DB. Þetta var sem sagt þinn að falla ákveður og vinnast með þær og nú næst þá eftir hlé. Ætlum við að halda fram að semst nota finna alla lykla sem svo sem ekkit annað en það að finna eitt lykil einu en við ætlum að finna tala aðeins leiðir til þess að spara okkur vinnu þannig að 10 minna hlé Já, það líka hérna.
Já, halda fram. Við vorum að skoða áðan hvernig við erum að reikna út hvort eitthvað sé líkil. Og næsta skref sem við þurfum að læra í normalization að finna út hérna alla líkla í töflu. Og kemur ljós setna af hverju það mikilvægt. Og aðferðin sem við höfum til þess sjálf og sér frekar einföld. Það raunverulega bara að búa til hérna öll möguleg hlutmengi af dálkum í töflunni og athuga þetta líkil. Hvernig athuga hvort þetta líkil? Við notum þetta attribute closure sem vorum að fara yfir á. Byrjum með dálkana og svo bara athuga hverju getum við bætt við þangað til við erum komið með hérna annarkvort komið töflunni eða stoppu. Hvað hérna, ef við segjum að séu n dálkar í töflu, hvað eru mörgu möguleg hlutmengi af dálkum? Munið það? Ef við erum með einn dálk, hvað eru mörg möguleg hlutmengi? Það breytir ekki. Ef við erum með tvo dálka, hvað eru mörg möguleg hlutmengi? Það eru þrjú, ægi, A, B og AB. Ef við erum með þrjá dálka, hvað eru mörg möguleg hlutmengi? Hvað segirðu? Sjö? Býtu, ef við telja það. Getur verið A, B, C, A, B, B, C. CT og ABC. Jú, sjö. Ekki rétt, jú. Og svo er þetta bara starf þar eða ekki. Þetta er svolítið möguleg hlutmengi í hérna fjórundálkum. Og þetta eru svo mikið sem 15, já. Þurfum ekki svo mikið að ágjöra tóma hlutmengin. Þannig að þetta fer svolítið ört vaxandi er ekki. Þannig að það sem við þurfum þá raunverulega að gera bara fyrir hvert að þessu þurfum að kæra attribute closure. Svo bara attribute closure. Og svo þetta. Og svo framvegis. Eða hvað? Já. Já. Ok. Þetta var hárrétt þangað til að alveg á síðustu setningunni. En sagt, ef við vitum að ég líkil að þá þurfum við ekki að tekka á A, D, B, D og C, D vegna þess að það er ekki það sem kallar súperlíkil. Líkilin er sem minnsta mengi, en það þýðir að allt sem innheldur D er það ekki líkil. Þannig að punkturum með það að við gætum hugsun að spara okkur talsverðinu. Þetta er ein hérna aðferð til að minnka vinnuna. Sem akkur þetta, ef að við erum búin að finna líkil, að þá sem allt sem er með fleiri dálka, að það er ekki líkil. Þannig að ef við hérna tökum dæmið þessum með fjóra dálka, A, B, C, D, og við vitum að A og hvað er B, C, D, að þá er sem sagt að það er með líkil, og þá þurfum við ekkert að tekka á því sem það er undir. Þannig að þetta er alveg hárrétt. Er einhverja fleiri aðferði sem gæti hugsanlega hjálpað? Ef við skoðum aftur þetta, getur til dæmis D verið líkil? Ef við skoðum þessa hérna pallakveðu. Nei, raun ekki, D ákvarðar ekki neitt. Dálkur sem ákvarðar ekki neitt með sjálfum sig, hann er aldrei líkil. Þannig að þarna gætum við svo sem bara skoða
að ef að dálkur ekki hægra megin fyrir ég, þetta eru konar reglu þrjú, ef að dálkur hvergi vinstra megin þá það ekki hlutan einn lykli. Regla 2, kom bara aftur henni áttir, ef að erum með, sem sagt, hérna einhver dálk sem ekki hvergi hægra megin þá verður sá dálkur að vera í öllum lyklum. Það ekki hægt að búa til lykil sem ekki með þeim dálk. Ef við tökum hérna rétt dæmi, ef við segjum til dæmis annað dæmi, við erum með ABCD og A ákvarðar BC. D ákvarðar bara sjálfan sig ekki. Þannig D verður að vera hluta lykli. Þannig að ef við finnum einhver svoleiðis, þá þurfum við ekki að skoða hérna mengi sem eru ekki með þennan dálk. Og í þessu dæmi hérna sjáum við að A ákvarðar B, C og D sem þýðir það að verður að vera hluta af öllum lyklum. Það þýðir að við getum fundið alla dálkasamsetningar þar sem A ekki og við getum bara útilokað. Það sé að A ekki hér, A ekki hérna, A ekki hérna. Þetta hérna bara ekki mögulegt. Af því að A verður að vera hluti af öllum lyklum. Það geta ekki búið til lykil þar sem A ekki. Og af hverju það? Það er vegna þess að það engin annar dálkur sem ákvarðar A. Skilji. Ef að B ákvarðar A, þá þarf ekki að vera í öllum lyklum. Af því að það er einhver annar dálkur sem ákvarðar. En í þessu tilfelli, af því að það er engin annar dálkur sem ákvarðar A, þá verður A að vera í lyklum. Með þessu, sé svona aðeins hérna Deer in the Headlights lukkið. Náðu fyrstu reglunni sem að Einar var með hérna. Það að segja, ef við erum búin að finna einhvern lykil, þá getum við strokað út allt sem inni heldur þann lykil. Erum við á því? Bara vegna að það svona super key. Og þetta er í hináttina og snýst aftur A í þess tilfelli að við erum búin að fatta það A verður að vera hluti af öllum lyklum og þá getum við að tekið út allt sem inni heldur ekki. Og við sjáum náttúrulega að áðan vorum við að stroka út allt þetta, en að við erum eiginlega búin að bara þegar við fundum að vera lykill þá þurftum við ekki að gera meira. En trikkið sem þetta kannski að fatta, ok, af hverju og hvað þýðir að einhver dálkur sé hluti af öllum lyklum? Þessu tilfelli bara einn lykill eða ekki. Það bara, við búin að vita að það lykill, það hluti af öllum lyklum, þannig að það þá engin annan lykill. Getið nefnt mér einhver dæmi það sem gæti verið margir lyklar? Og ekki endilega flóknir? Já. Ok, segjum að hérna að við séum með einhvern einstaklingatöflu og við erum með ID, við erum með kennitala, við erum með nafn og við erum með e-mail. Ok, við vitum það sem við byggum það til þannig, við sagðum bara ID lykill, þannig að við vitum ID ákvarðar, hérna kennitölu, nafn, við kallum þetta I fyrir stutt. Kennitölu, nafn og e-mail. En við vitum líka kennitali uník eða ekki? Já.
Já. Akkurat. Og þetta er bara einstaklingstabla, þannig að kennitala er þá uník. Svo gætum við hafa hannað þannig að e-mail sé líka uník. Og þá vitum við líka e-mail er á kvadra i. Hvað er margir líklega þessar töflu? Það eru þrír. Þannig að þetta er svona dæmi um það sem að þessi regla myndi ekki telja. Sko, ef við værum að búa til þessu töflu, þá myndum við segja að þetta væri líkill og svo væri þetta hérna uník, sem sagt, í SQL-inu, sko. Og hugsanlega myndum við segja not null til þess að krefast þess og þá verður þetta orðið alveg jafn gild, sko. En þarna erum við bara að tala um eiginlega fallakvör, bara lógíkinn er bak við þetta. Og lógíkinn segir kennitala á að vera uník, þannig að það hún ákvarðar þá ID, hún ákvarðar e-mail líka, við getum alveg sett það þannig og hún ákvarðar nafn, við getum alveg skrifað það allt. Og e-mail ákvarðar líka ID og kennitölu og nafn. Já. Já. Ok. Já. Það spurt er þarna þegar við erum að segja ID ákvarðar kennitölu nafn og e-mail kennitölu ákvarðar hérna ID e-mail og nafn og svo framvegis. Er þetta dálkar sem eru bara uník? Í þessu tilfelli er það rétt. Það er þannig. Ef við værum líka með SIP og hérna town skilur þá væri það þá að koma fallákvörður þar sem það á ekki við. Það er að segja SIP ákvarðar town verður þá allt í einu líka fallákvörður. Mm. Já. Þið langar að færa því yfir einhverja SQL-töflu? Nei, það er ekki rangt að hugsa þannig og það er oft sem sagt sko kannski hérna það er að geta verið ágætt að hugsa þetta einhvern veginn þannig en það sem að þetta væri sem sagt, er bara þú væri með hérna create table sem að héti eitthvað, R, og það væri með A sem væri primary key og svo væri bara með B og C og D, skilur. Það, en, sem sagt, normalisering sem slík, við þurfum helst að hugsa um hana áður við komum að hérna að því að búa til create table skipuna vegna þess eins og í þessu dæmi sem sagt hérna að þá raunverulega er það kannski ekki og því er sérilagi ef við hérna vinnum bara með þessu útgáfu þá er kannski ekki alveg augljóst fyrirfram að I og K og E séu alls líklar og það er ekki alveg augljóst fyrirfram að við þurfum að segja K sé uník náttúrulega eða að e-mail sé uník náttúrulega, ekki lið. Já. Já, sko, það sem að hérna, við tölum semst í vensla líkanu, já, töflu líkanu, að þá semst geta verið margir líklar og við veljum bara einnir sem primary key. Og núna erum við að tala hvernig getum við formlega reikna út alla þessa líkla. Og síðan þurfum að velja einnir sem primary key og svo hinir þeir þá uník og sennilega not null. Já. Já. Já, sem þegar við það sem við erum með SIP ákvarðar bæ, að þá er, má eiginlega segja, SIP sé líkillinn fyrir bæinn. Og þá ertu akkur að koma semst möguleika á að vera með, þetta er eiginlega svona lookup tafla frekar en tengitafla. Já, en semst, og það er akkur sem gerum við sem gerum á þannig að við myndum brjóta þetta og taka þá tvo dálka og setja það í sér töflu. Geyma bara SIPið eftir
til þess að sleppa við redundancy. En hins vegar, við þurfum ekkert að brjóta upp persontöfluna, ID, kennitölu, nafn og e-mail þó að þetta sé líkla. Bara vill hann til þetta tafla með þremur líkla. Þegar við fáum ekkert, skil það ekkert betra fyrir okkur að vera með eina töflu með ID og kennitölu, eina töflu með ID og nafni og eina töflu með ID og e-mail, skil. Það ekkert óskynsamlegt. ID var líklinn um öllum en í tveimur þeirra væru tveir líklar, skil. Þannig að það svona mismunandi eftir hvað þetta kemur út, hvað hérna, hvað maður gerir, en semst í klárlega dæminu hérna SIP ákvarðar town, þá fáum við hérna eitthvað sem við viljum brjóta niður á. En það hérna, af hverju gerum það er semst örlítið seinna, en það sem við núna að reyna að glíma við þá að finna alla þessa lykla. Og hérna, það sem kannski svolítið flóki að sko, það svona kannski ekki rosalega auðveld dæmi hérna þar sem að semst, við erum með lykla sem erum með tveimur dálkum. Það svona einhvern veginn ólógískari dæmi þar sem erum með lykla með einu dálki. En við erum alltaf að sjáum þetta í tengitöflum til dæmis, ekki? Það sem er lykla með tveimur dálkum. Og svo eru kannski til svona líka sem sagt svona bara samsetilíklar, þar að segja að það ekki eitthvað eitt sem ákvarðar alla dálka heldur einhver samsetning. Ok, en eru þið nú komin nærri að fatta fallákvöður? Það gott. Og ok, við hérna ætlum að skoða núna, sem sagt, við þurfum að finna alla lykla og ástæðan fyrir því kemur ljósa eftir að, eða kannski ekki finna á miðvikudaginn, að sem sagt, það eru mjög skiptir máli að vita alla lykla til þess að maður geti normalisera rétt. Við gætum til dæmis hérna áætlað, ef við sjáum bara sem fallákvöður hérna, að við ættum að brjóta upp á þessari töflu, við ættum að taka kennitöluna og ID bara á setja út í sér töflu. Þangað til að við áttum okkur á því að kennitalan er bara líkill og ID er bara líkill og tablan er bara fín. Kemur út og hún er bara þessu flotta boðskot normalformin sem allir vilja ná og hérna, þurfum ekki að gera meira. En punkturinn í þessu, sem sagt, er að frekarinn að þurfa að skoða allar kombinasjónir af lyklum, þá getum við stundum að spara okkur. En svo einn að koma á þann, ef við erum búin að finna lykil, þá getum við sparað okkur eitthvað. Hérna getum við sagt, ef það engin annan dálkur sem ákvarðar þig, þá lítur þú að vera hluta lykli. Og hérna, ef við tökum til dæmis töflu, segjum bara að við erum með töfluna cells og við erum með part ID og part name. Project ID og Department ID, eitthvað svo leis. Er einhver fallákvæða þannig sem við getum hugsanlega einfaldað? Er ekki fallákvæða hér? Ok. Við vitum ekkert lykil, þannig að okkur er ekki sagt neina fallákvæða. Hvað þýðir þannig að það eina sem við höfum er þetta part? ID, ákvarðar, part, nei. Eru einhverjir dálkar sem eru ekki hægra megin í neinni fallákvæðu? Í þessari töflu? Ekki? Hvað eru þið margir? Ekki eins og Bubi Mortens að það sagði, þrír. Ok, það eru þrír dálkar, það er part ID, project ID og department ID. Hvað þýðir það lykilinn í þessari töflu? Það verður að innihalda alla þessa þrjá dálka. Það er ekki hægt að búa til neitt lykil
sem að ekki innheldur þessu þrjátalka. Það er að segja project ID, eitt sér ekki líkil. Project ID, department ID, eitt sér ekki líkil. Það er ekki hægt að búa til neitt líkil sem ekki innheldur þessu þrjátalka. Þessi tilfelli eru bara þessi eini líkil, en hérna. En þarna væri dæmi að sem sagt, raunverulega, gætum við bara vaðið beint í það að skoða kombinasjónin all sem er náttúrulega samkvæmt töflu líkanu líkil. Já, já. Þarna ég með dæmið það sem ég get bara selt eitt hluti einu sinni hver project í hverju department. En, sem ekkert endilega góð hönnun, en allavega þá samt punktum þarna er bara að við getum ekki búin til neitt líkil sem ekki allavega með þessa þrjátalka. Hugsanlega, skilur við, ef þú myndir bæta við hérna dagsetningu, skilur við, þá ertu komin bara með fjórðardalkinn, sem verður við að hluta líkli ef þú ætlar að gera þetta, og þá ertu komin með allt í einu með þetta hérna, situasjón, það er sem að eini líkillinn, innan þetta er alltaf þalkan, bara með þetta bara allt orðið líkil. Og þannig að þýðir raunverulega að þú getur þá sleppt því að skoða það sem innheldur ekki þetta, skilji. Bara eins og sem dæmi, segjum sem svo að við værum bara með hérna, einfalda þetta og segja, við erum bara með, rosa flott hérna, part ID, project ID, department ID og date. Og það enga falla hvað þau gefnar. Sem þýðir þá er það ekki að allir þessi dálkar er líkli. Fjóri dálkar, allir líkli. Með því, ef við kollum A, B og C og D, hvað þurfum við að tekka? Þurfum við að tekka þetta? En við vitum, skilja, það væri kannski fjórðareglan með hérna hvernig maður getur sparað sér vinnu, að ef allir dálkarinn þurfa að vera hluti líkli, þá er það bara líkil. Það þarf ekki að tekka því. En ef við vitum að þetta er líkillinn, þurfum við þá að tekka á A? Nei, eða B? Nei, AD? ACD? Nei, skilju, allt hitt hverfur. Allt sem er fyrir ofan, sem inniheldur bara hlutmengja þessu, bara hverfur. Og það er svolítið minni vinna, er það ekki, að geta bara horta á þess að þetta er líkill, staðan fyrir að þurfa að tekka á hinum 20 og eitthvað, neða 16, 14 möguleika, ekki sagt. Og það er alveg punkturinn með þessa reglu, er bara að ef við getum séð einhverja dálka sem verða að vera í öllum líklum, þá getum við sloppið einhverjum inn. Og hérna, í þessu dæmi hér, sem sagt, sem að varum upprörulega glerinni, að það sjáum við að það er, hérna, A er hvergi hægra megin, þannig að A verður að vera í líkli. Og í þessu tilfelli gátum við þá henda öll út sem ekki inn í hérsta. Var þið semlega skipt núna? Svo það bara vinna með það til þess að hérna til þess að komast að það. Svo er ef það er eitthvað attribút sem er ekki vinstra með einhvers staðar en það er einhvers staðar hægra megin reyndar, að þá er það ekki hluta neinu líkli. Það vantar að inn í þetta. Hvað þýðir það að attribút sé ekki vinstra megin í fallákvæðu? Það ákvæðir ekki neitt nema bara sjálfsig. Þannig að þá er það, skilur, þá er ekkert gagn með því að setja henni í líkil. Ekki þetta. Þannig hérna ætti að vera if an attribute that is on some right side. Vegna þess að ef það er einstar hægra meginn, þá er það hlutu öllum líkil. Nei, fyrir ekki, hvað sagði ég á þann? Nei, það allir býtt því snottan röða rætsætt, það er ekki. Ef þetta er ottan som rætsætt, þannig að þetta er að leiðrétningu, þetta verður að vera eins og hérna, hvað er myndin það sem að Inception er allt annað, fyrir ekki. Þannig að ef við erum með einhvern attribút sem er semst ekki hægra meinn, það er að segja, ef það er hvergi hægra meinn, þá er það hlutu öllum líklu.
það gildir ekki og það ekki einu sinni vinstra megin, þá ekki hlutin einu líklega, því það ákvarðar ekki nema sjálfsig. Þannig ef að við finnum svoleiðis, að þá hérna þurfum við ekki að tekka það meira. Og í þessu tilfelli, að því við erum með A og hvað BCD, þá getum við líka notað þessa reglu hérna til að segja BCD ekki hlutaf líkli, þannig að hérna ekki hlutaf einu líkli, þannig að þá getum við tekið hérna öll subset sem eru með B eða C eða D, sem eru með allt nema A, þessu tilfelli. Þannig að það semst eru, út úr þessu kemur að raunvæmlega A er líkil og A er einu mögulegi líkil, þessu tilfelli. Það ekki svona aðeins að koma þetta, svo bara þurfum við að vinna með þetta, það alveg rosa mikilvægt, en þetta semst, já, við hérna bara dæmi, prófið þið. Við ætlum að nota okkur reglunar hérna að sem sagt, hverju voru reglunar? Við sögðum ef að einhver dálkur líkill, að þá þurfum við ekkert að tekka neitt undir því, við sögðum að einhver dálkur ekki hægra megin, þá þarf að vera hluti öllum líklum eða ekki. Einhver dálkur sem ekki hægra megin? Það D, þannig að D verður að hluti öllum líklum. D líkill eitt sér? Nei, því að það hvergi vinstra megin, þá hvar ekki nema salsi. Hvað getum við þá strikað út? Getum strikað út þetta ekki, D ekki líkill. Og við getum líka strikað út allt sem maður ekki með D. Að þetta ég verður að vera hluti öllum líklum. Þannig að þá getum við strikað þetta, þetta og þetta og þetta, ekki satt. Með því, hvað myndum við þá prófa næst? Myndum ekki bara fara hérna í, til dæmis í AD, eitthvað þessu? Er AD líkil? Ég heyri nei að jú, já, já við verður sterkara. Það ringavilsa, en ringavilsa allt í lagi. Það sé A ákvarða B og B ákvarða C, þannig að A ákvarða B og A ákvarða C og svo er náttúrulega þjótt með D með þá ákvarða þetta A, B, C, D. Nei. Þannig að D er líkil. Ok, þá erum við annað, finnum hérna eitt líkil. Hvað getum við þástrikað út? Allt sem að inni heldur að því að þá voru það svona superkey. Þannig að þá getum við tekið þetta hérna út þegi. Stundum það sem inni heldur ekki og stundum það sem inni heldur. Svo flóki. BD, það líkil? Já, af því að hérna B ákvarðar C og C ákvarðar A og náttúrulega D er enn inni, þannig að það er það líkil. Hvað getum við þá strikað út? BCD. Og raunverulega hefðum geta, ef við varum ekki búin að það, þannig getum við strikað þetta líka. Exakt. Nei, ekki allt, ekki þetta hérna. Og svo síðasta, er CD líkil? Já, bara eins og hitt, skilji. En þá eru komið þrjá líkla í þessu. AD, BD og CD. Og að hverju erum við þrjá líkla? Það er raunlega sem falla hvað er hérna, sem ákvarða hver aðra er hring. Þetta segir bara að þessi þrjú dálkar eru allir jafngildir. Og svo erum einn dálk D sem að þarf við raunum líkla. Þess vegna fáum við AD, BD og CD. En þessi þrjú dálkar eru allir jafngildir. Hérna, við erum bara búin að reikna út, þannig að það var sérst niður þann. Já, þarna þyrfti maður þá velja einn af þessum líkum sem primary key og skilgreina hinna sem unique manner til þess að vera alveg vissum að það væri rétt. Hérna er annað dæmi. Við erum með A ákvarðar B, C og C ákvarðar A. Og við erum að finna alla líkla.
eitthvað attribút sem er í öllum lyklum? Er eitthvað attribút sem er ekki hægra megin? D er aldrei hægra megin. Þannig að D þarf að vera í öllum lyklum, er ekki? Er D eitt sér lykill? Nei, nei, þannig að D er ekki lykill, en við getum útilokað það ekki allt hérna. Svo minn aldrei ekki D. Er eitthvað attribút sem er ekki neinu lykli? Það búin að útloka D, það er öllum lyklum, en B ákvæðar ekki neittir það. Þannig að B er þá ekki neinu lykli. Er það? B hjálpar ykkur ekkert, skilji. B dregur ekkert neitt annað inn. B ákvarðar bara B. En það er eitthvað annað sem ákvarðar B. A ákvarðar B. Þannig að A er þá sterkar en B og segir þess vegna er B ekki neinlíkli. En það er ekkert sem ákvarðar D, þess vegna það er D við öðru. Það er munur á B og D. D er ekki ákvarðar neina öðru, þess vegna verður að vera líkli. B er ákvarðar einhver öðru, þess vegna það ekki verið neinlíkli. Þannig getum við raunverulega að tekið út núna allt sem innheldur B og sagt þetta er ekki lyklar. Og þetta er bara smámunur, semst að það er raunverulega bæði B og D ákvarða engan annan dálk. Skilji. Þannig að þessi dálkar eru sjálf sér ekkit að hjálpa mikið, en af því að það er eitthvað sem ákvarða B, þá er raunverulega, getur B ekki verið lykli, þá er alltaf A sem að væri eiginlega fyrir B. En það er ekkert sem ákvarða D, þess vegna verður D að vera í öllum. Af því að það er ekkert annað sem getur sett í staðinn fyrir D, sem að trompar það. Þannig að við gætum verið með AD og CD og ACD. Hvað með til dæmis bara AD, er það lykill? Já, því að A ákvarða B er C og D ákvarða alltaf D, þannig að það er lykill. Getum við það útilokað eitthvað? Þá getum við tekið þetta út. CD, það er líka lykill ekki af því að C ákvarðar A, ákvarðar B er C og svo alltaf D ákvarðar D. Þannig að það er þó tveir lyklar þessar tölu. Og þetta er normalisering og svona að vinna með þessa fallákvöður fyrir utan að þetta er semst oftast er þetta frekar einfalt en stundum kom upp flókin tilfelli og hérna trúið mér að maður semst lærir þetta ekki nema að vinna með það ef þið bara hlusta á fyrirlesturinn mér þá get ég lofað ykkur að þau kunnið ekki neitt í lok námskeiðs bara mjög einfalt og það sem ég er að reyna að gera hérna núna er svona eiginlega bara brjótinnið að búa til aðferðir sem er hægt að nota, sem er eiginlega hægt að reyna að nota svona frekar mekanist. Þetta semst voru leið til að finna alla lykla. Svo er annað sem við þurfum að gera og er oft reyndar gert stundum jafnvel áður sem aftur er bara leikfimi með hérna fallákvöður er semst að búa til það sem er kallað minimal cover. Stundum eru fallákvæður sem eru óþarfar, við erum búin að sjá dæmi að það er ekki. Ef við vitum A ákvarðar B og B ákvarðar C og A ákvarðar C. Er einhver fallákvæði þessu sem er redundant, sem við þurfum ekki? Þessi hérna er ekki. Þannig að þegar við erum búið til minimal cover þá myndum við vilja losna við hana. Við erum búið til minnsta fallákvæði mengi sem að dýr. Og ástæðan er svo að þegar við förum að brjóta niður að þá myndum við búa til töflu sem R1 sem væri með A og B og svo búum við til töflu R2 sem er með B og C. Ef við geyma þessa fallákveði hérna að þá allt í henni erum við með fallákveði hérna á milli tafna. Og við viljum bara forðast það. Sjáðu hvernig fallákvæðan liggur um milli tafna, A ákvarða C. Þessi fallákvæða sem við getum reiknað út frá einhverjum öðrum, hún myndi þælast fyrir okkur.
það sem myndi koma í ljós eða samt, ef við geymum hana hérna hendum henni ekki að þá myndi algoritmin okkar þegar förum að brjóta niður hvað þú segja hérna eru að brjóta fallakveði tvennt fyrir að taka fallakveðu og segja vinstri hlutan í eina töflu og hægri hlutan í aðra töflu þannig að til þess að tekka hvort hún í gildi þá þyrfti alltaf að join og reiknir þetta okkar sem við notum á eftir, það myndi segja þið megi ekki brjóta þetta niður en það alltaf til að brjóta þetta niður af því að við getum reiknað þetta út frá þessum tveimur töflum þess vegna sem sagt þess vegna hendur þessari töflu og þess vegna þetta ekkert vandamál að brjóta þetta svona niður þetta sem motivasjónin fyrir að vinna að reikna þetta minimal cover Og það sem þetta minimal cover gerir, raunvægulega bara, að við þurfum að finna fallakveður sem við getum reiknað út frá hínu og henda. Og aðferðin mjög einföld svona í teóríinni, þar sem við byrjum bara á að taka alla fallakveður sem okkur gefnar og einfalda þannig að það einn dálkur hægra megin. Svo reynum við að finna alla dálka vinstra megin sem getum hent burt og henda þeim burt og svo tökum alla fallakveður sem að hægt að reikna út frá einhverjum öðrum og hendur þeim. Hérna einfalt dæmi, ég ætla að byggja að reikna. Nei, ég ekki einst. Við skulum fara í gegnum þetta saman. Skrefin voru, ég ætla að búa til einfaldasta fallakveðum engi sem að til, sem jafngilt þessu. Fyrsta skref, einfalda fallakveður, þannig að sé bara einn dálkur hægra með. Einhver fallakveða sem með fleiri neitt dálk hægra megin? Ekki að sinna það? Búin til aðra sem f ákvarðar a, f ákvarðar d. Næsta skrefi sem minimal cover að athuga, einhverjar dálkar á vinstri hliðinni sem ég get hent? Hvað með til dæmis dálkin hérna, má ekki bara henda honum? Stækkuð augun. Nei, auðvitað ekki, hann bara eini dálkur. Þannig að það sem kemur til greina eru þessar þrjá fallakveður. Spurningin einhverjar dálkunum sem vinstra megin óþarfur? Get ég til dæmis, gæti ég reiknað út A, B á hvaða sé? Eða get ég reiknað út A, H á hvaða sé? Eða A, B, H á hvaða sé? Er það hægt? Þetta þýðir ef eitthvað þessu rétt, að þá einn dálkur óþarfur. Þá get ég bara hendur. Þessu tilfelli, þá ekkert að þessu vegna, það ekkert annað sem ákvarða sé. Þannig að þá ekki við þarna. Get ég reiknað út BH ákvarðar F eða BG ákvarðar F eða HG ákvarðar F? Get ég reiknað eitthvað þess út? Já, hvað? BH ákvarðar F, af hverju? Af því að B ákvarðar E og E ákvarðar F. Hvað þýðir það? G í döndan þetta ekki. Þarf ekki G. Þannig að bara sleppa því. Get ég farið ennþá lengra og sagt B ákvarðar F eða H ákvarðar F? Það nokkuð? Nei, þannig að ég komin eins langt og ég get. Og sama hérna, B ákvarðar E eða B H ákvarðar E ekki heldur. Þannig að eina sem ég get gert í þessu skrefi 2, sem segjum að sé hérna grænt skref, að henda út þessum einum dálki. Þriðja skrefið einhverju fallákveður sem í heildina hægt að reikna út frá öðru.
Og þeir eru að muna þess að tvær hérna bláu neðst eru hluta þessu. Hvað með F? Ef F ákvarðar A og A ákvarðar D, þarf ég þá F ákvarðar D? Nei, hún í danda. Þannig að þessu síðasta skrefi sem við skulum hafa raukt, þá get ég hent þessar út. Það ég get reiknað út frá einhverjum öðrum. Eitthvað fleira sem ég get reiknað út? Það ein yfirbót. Eigum að rétt. BH ákvarðar F. Hvernig getur reiknað hann út? BH ákvarðar E og E ákvarðar F. Getur sleppt þessar hérna líka. Og hvað ef ég hefði farið beint úr skrefi 1 í skrefi 3? Hefði ég fundið þessa síðustu fallákvæðu? Nei, af því að þá var hann BGH. Þess vegna rosalega mikilvægt að gera þetta í þessari röð. En þetta þýðir sem sagt að ég gat tekið út þrjár fallákvæður sem að ég þarf ekki að hugsa þegar ég fer að vinna með þetta sem. Þegar ég fer að finna alla lykla og normalisera og svo framvegis. Þetta þetta minimal cover. Annað dæmi, nú þið. Finniði minnsta fallákvæðu mengi sem sagt fyrir þetta. A, B ákvarða C, D og hérna skrefin. Einfalda fyrst þannig að sé bara eitt hægra megin, henda öllum attributum sem eru óþörf og síðan að henda út fallákvæðum sem eru óþörf. Fyrsta skrefið ekki að þá einföldum efstu fallákvæðina yfir AB ákvarðar C og AB ákvarðar D. Getum við hent einhverjum attributum í skrefið 2? Í AB ákvarðar D að þá vitum við að A ákvarðar D, þannig að rauninni getum við hent þessu ekki. Og svo fallákvæður. Það alveg bara sama ekki, getum hent þessari. Af því hún er bara orðin jafngild. Þannig að við erum með AB ákvarða C, C ákvarða D og A ákvarða D. Getum við hent einhverjum viðbót? Þýðir A, B, ákvarða sé að A, B, ákvarða sé nei. Það er raunverulega samsetning. Þú getur ekki splittað af vinstri liðinni. Mjög góð spurning og mikilvægt að gera það ekki. Þá lendur við. Já. Ef þú getur það, þá getur raunverulega fjarlægt meira en þú þarna situr uppi með þetta. Ef við bara rétt áður með klárum. Hver lykill í þessari töflu? Getið fundið lykill í þessari töflu? AB lykill allavega. Af því AB ákvarða C og C ákvarða D. Hver aðrir lyklar? Myndi duga að vera bara B? Já, D? Nei, því C ákvarða D er umlega, þá þurfum ekki að, sem sagt, Já, þannig að við erum með lykilin AB og við erum með AB ákvarðar C, við erum með C ákvarðar D og við erum með A ákvarðar D líka. Ég held að ég ekki hægt að henda neður svona, þetta er svolítið
skondin tala. Herri, skulum segja þetta gott í dag. Næst, sem sagt, höldum við áfram og förum að tala sjálf normalform. Þetta voru raunlega svona forskilið til þess að geta reiknaði og núna förum við að tala hvernig við getum fundið sjálf normalformin og síðan brotið niður.